mehénnot goró, dure dure kéyal rakó. Añáráre kilip bát ókkol, furan kilip ókkol aníyoró, gurúf ot dháli diyoró, iín kiyólla gorédde, iín saá foribó. Ki yián furan kilip náki noiya kilip, iín tadarak gorá foribó. Ibá óilde Ruáingalla ham goróiya. Manúic matidde ibá ki Bañali náki Ruáinga, yián talac gorá foribó. Te báiyain, onoráre honókiye hók faibolla atrafor dece tuáñráre hók dibolla, hók loibolla tará honódin nosá. Tuáñráre bisibolla saá de. Yián kéyal goríba. Tuáñráre añáráre bisibolla saá de. Bisi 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 félaiyé. Adá besa ói giyói. Te adá besa óiyoró furussaf bisi no faitte, furussaf bisi no fare de kiyólla, Allaré untú ódhal no de tolla. Ekkuar mazé estafa di zo forer. Toi Hasina biye ze hammún niye goijjíl, te híin Allah bordac no goré. Allaye ódede tarár decór pablik óra taráre hótom gorí félaiye, híbare hótom gorí félaiye. Inor uore kéyal gorá foribó. Mor báiyain ókkol, Allaye zodi añárar hók, añárar rait, Allaye zodi, Allattú zodi monca óiye de óile, hé, dibolla monca óiye de óile honókiye rai no faribó. Yiánor uore iman aníba. Añára buzídde, uite eén goillé, uite modot goillé, eén goillé, oón goillé, eén óibo, oón óibo, iín no, kessú no. Añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfore Bangladecót gereftar goijjé de, gereftar íba foóila niyot háraf goríyoré gereftar goijjíl. Siyasot hondila diyé. Ói, tuáñra añárálla dola ói bái. Zodi dola zodi no dóile tuáñra terrorist banaiyum. Awaz íba diyoró, te jiran dec híba diyoró, híbare házir goráiye de. Añárar híbare ki lot faito niki? Sai hoó sai, onorá Ruáingga koumoré hoiddé. Íbare lot faito né? Íba hone dur bekuf no. Íba Allar meheman. Íba hékmot loiyóre ham gorédde. Siyasot ekkán sis, hékmot ekkán sis. Mor báiyain ókkol, te híyanolla házir óiye diri. Ocubida ki asé? Alhamdulillah, honó kisimor ocubida nai. Yíanor duara añárálla faida óiye, zalem ókkol, ducmon ókkol, duhabas ókkol ziín asé, híinor foicá beggún dháli diyé héçe. Híbare bon goríbolla. Ín kéyal goríba, aññí onoré icára gorí hoóidde. Te ehóno de asé ki nam hoó, Bangladecór hókumot, ziyán Bangladec accíl, híyan ehóno Islami hókumot no accíl foóila. Ehón Islami hókumot aibó incáalla. Toi Allaye de asé Islami hókumot aníbo. Zodi anédde óile izzot faibó, Allar rahámot óibo. Duniyaiye faibó, akérato faibó. Duniyaiye cánti faibó, akérato faibó. Ailla moronor foreyó cánti faibó. Toi ehón Jamaate Islam loiyóre, BNP loiyóre miliyóre zodi hókumot gorédde óile, Islami hókumot zodi banadde óile, tóile Bangladec cántir mazé aibó. Islami hókumot bonibó. Islami hókumot zodi banadde óile, Ruáingga koume kessú de asé ki faibó? Aram faibó. Ar noóile aram no faibá. Onorá dua goríba de mana. Bangladecór hélaf no hoibá, kessú no hoibá. Ítara añáráre bálai gorí no faribó, burai gorí no faribó. Hotá buzón né? Tará añáráre bálai gorí no faribó, burai gorí no faribó. Incáalla. Tará zodi bála adde burai goittó buli, burai gorí faittó buli óro, yar agottú dui tin mottoba rifuzi óiye, Ruáingga koum. Te íinoré de asé, honó ekká de illa gorí faittó. Añáráttu ICC kuthor mazé bisar diya no foittó. Te hítarattú héddur cókti nái. Kiyá? Dinor uore nái de tolla. Yián Islami hókumot no to. Islami hókumot no. Te hétolla hoóidde báiyain, onorá beggúne dua goríba de Bangladecán Islami hókumot bonoban. Ar ziín niki rifúzir mazé zulúm ór, dhahañti gorér, fathi ór, fathi banar, íin hone gorédde? Tuáñra añáráre bisibólla Bangladece ekkán rasta banai didde, ekkán torika banai didde. Eçé rifúzir mazé zulúm gorí fare niki? Yián hókumot no né? Hókumotor fulic fiyada asé de no né? Héçe fitin dahait neeli fare niki? Héçe duhabaz neeli fare niki? Héçe besoya neeli fare niki? Kiyólla farer? Ítarar bútore din dira í musolmanor dec no. Ar zimmadar ziín niki zimmadari gorér, fulic fiyada ókkol, ín beggún biyari ókkol. Dahait loi miliyóre, cíyar goríyore zulúm gorédde koumoré. Te etodin bordac gorí faijjé de, alhamdulillah, cúkuriya. Allaye ekkán honó ekkán incáallah rasta banai dibou. Yiánor uore ummid acá goró, Bangladecán Islami hókumot bonofan. Yián dua goríba beggúne. Toi báiyain, ar hoto goríba, aijja kala buzí no faror. Arkanor zominor mazé Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki uiththé, híba age fathi goijjé de fathi no. 2012 mazé jenosaid gorí baade koum ziyottor mazé beggún añçibe kengolar. Toi hé thaimor mazé ín gairot gorí uiththé de fuain. Ín honikiyóre hótom gorí no faribá onorá. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr nam di diyóre kessú dhahait ókkol uiththé. Dhahait ín ó onorá beggúne zano, ínoré sáf goríbolla kucíc goró. Onorá sáf goríba de hañsá, eçé no diba, dóriyóre eçé no diba. Direct Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé foóñsai diba. Bormar hókole foóñsai diba de. Zodi farot dóile onorá kamiyab. Bangladec dór dóile óde besa kina. Dóriyóre untú thiañ hodún loi di felibo. Te hétolla onorá torika bano. Eçé honó ki onorár modot no goríbo, Allar modot loiyóre tuáñrattú gorá foribó. Ar noóile beggún holla lagai diyóre hótom ói zaibá goi. Rifúzir mazé há há goddana dhoóñr goródde no né? Eé? Ebbe dúp dúp hoto dhoilla óiye soó sai. Dhoóñr manúic hoódde yá fañs zoinna, tar zoinna hoódde na. Ín beggún duhábas. Eçé ki añárattún dhoóñr manúic kuwala, tuáñr dec nái, kessú nái, tuáñr rait nái, kessú nái. Tuáñr rait zodi tákito, tóile tuáñra ki gorí faittá, zimmadari boni faittá, komiti bani faittá, toi híyan na cúndor óito. Yá hodún hán naggane komiti kiyólla bañdá din, Ruáingga koumor bisibolla. Tuáñrar rait hoçé asé? Tuáñra ki komiti boniba de? Hétolla zedúne dhoóñr manúic boijjó, elómdar asó, mastor asó, alem asó, zalem asó, awam asó, beggúnore hoiddé. Beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Bangladece en gorí dibo, edún modot do, on do, hén do, hín tuáñre dec loibolla no dibo. Tuáñre háibolla, loibolla dibo de. Dec loite hún diya foribo. Te hún dibolla beggún toiyar ó. Eçé fañçai no goijjó ar. Besa kina no goijjó. Añárattú zubanottú bura neele fán ham no goríba. No fúnaiba añárare. Hétolla báiyain, Allaye beggúnore hedayot douk. Hókkor uore, hókkor ham gorí gorí oro goríbolla toufik douk. Eçé ar duhábazi kekká no goijjó. Allaye incállah añárare kamiyab goríbo. Añárar decor mazé añárar hókumot incállah, Ruáinggar hókumot gorí farim incállah. Añárar hókumot. Tuáñra añára zodi nattefaki no deháitam, uikká ikká no óito buli aró añárar hókumot añára salai faitam. Eçé hókumot keéngori salai farór? Eçé fitina ókkol golai der. Bormattú yó der, intú yó der, untú yó der, intú yó der, intú fitina golai de kiyólla? Tuáñrar hók right no faibolla. Hétolla onora añáráre hók laibolla, right loibo, hók faibolla, right faibolla honikka ham no gorér. Illa uggúa Arakan Rohingya Salvation Army zibá niki asé, tuáñrar hókor uore uçíyore tiyariyé, e híbaye faribó de. Híbar sáñte Allah asé, híbaye gorí faribó de. Ar honikka no faribó. Yiánor uore iman aníyore onora beggúne ek rosi dóriyore, beggúne ek awaz loiyore añçi zodi zai dóile onora dec faiya ehón. Ehón hókumot onorar. Arkanor zominor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr hókumot. Uitarare idi diri. Itarare giyar mazé golat duwa. Fáñzot golat de. Onora híyan no buijjó, Moge en gorér, Moge kessú gorí no faribó. Hín murda. Muminor nozor mazé hín murda. Allaye hoiyé de murda buli óro. Te sogol no dehár. Te eçe inturbi, itere hoi hoi lodde, ite hodo musolmanor fua no. Musolmanore musolmane sári dile hono duniyait mana nai. Ruza dóribolla sári dile musolmanore musolmane. Tui sári mana goródde, tui musolman ne? Tui musolmanor dinot de nai. Namor maze añí musolman, añí musolman. Musolmanor bútore hosis asé, yián zanos no tui. Te héçe bái yián, ín hát bukot di roiyé de, héçe hono híte héñte luwaiyóre, héçe taráttu mare de sis asé, fure de sis asé, híte ezzon no. Eçe ítarattú aró beci. Ín Rohingya fuain. Tara ezzon, íte interview loile ítara interview dibo niki? Eçe ítara hátiyar só aiccé de. Eçe kemor maze ítara odode Bangladecor fulic fiyada beggún asé, tarar fúañti. No dahádde. Ite sogol no dahádde. Te musolmanor musolmane sári dile keno? Romzanor maze ruza dóribolla musolmanor musolmane sári dile, Moge no dóribo, Mogore de no der, tore no der dile tui de Mog. Tui musolmanor fua no. Musolman óite Kuran hádisor maze alem ulama ókkole hoiye ki ki gora fore. Kintu tottú zana asé né? Tui de hono musolmanor fua no. Eçe bái en, kemor maze eçe zulum goredde héçe beggún Rohingyar fuain no. Eçe Hindur fuain, Sammar fuain, Arosor fuain asé. Mogor fuain, Borguar fuain, Sammar fuain, beggún asé. Ítara Bangla hotá borabor zane. Te eçe fulic fiyada diye de hín. Házar maze duizon musolmanor fuain de. Ar unda asé beggún ozati. Hín beggún asé na beggún. Buijjó né? Te hétolla koume kessú gorí no farer. Yá héçe komiti bainde en hoddé no né? Hoddé falla tara komiti bainde kessú gorí no, íno Arosor matáte bainde. Arosu sára gorí no fare, Arosu sára goille tarare hom mari fele. Ín Arosur loi ettefak goríyore Bangladecor BDR fulic loi ettefak gorí goijje. Itarare noóile hoito ho. Itara eçe Arosur baáre mati dóne faribo. Kiyólla itara Bangladecor falok fuain. Nica fargar diyo tara, guli bese diyo tara, manúic mare diyo tara, beggín gore de, kemot oindora de diyo tara, Kiyólla Bangladecór hamani fut. Toi iín dusra hókumote no dórer. Faledde Bangladec. Kiyólla taráttu faida. Mog bagittú loi farer. Ei sontorasi iínottú loi farer. Te híinor fúañti hodún ziín duñrira, híin ó híiniri. Toi eçe no hoóide no farer bái. Híin dekíle duniyait keén keén lage, tuáñra añárar maa bóin zeéngorí Moge maijjé. Gura gura fuain oinot furai diyé. Tuáñra híin no sai, híin no gorí, e báiyere báiye maródde ni. Mane kemot kudún duk fai aiccé, haça hái, maça hái, tensira, mensira, ziín aiccé, híinoré tuáñra zulum goródde. Toi tuáñra loi Mog bagi loi eçe bec hon ki? Mane Mondu maze zaiyóre hoduggún manúic mari felaila. Mane Diyar maze zai hoduggún manúic luksan goilla. Mane tuáñra uggúa Mog maijjé de asé né, tuáñrare maijjé de asé de Moge. Tuáñrare Bangladece faledde kiyólla, iín goríbolla. Kemot kessú oin dórai dile Bangladecor faida. Toi iín Bangladecor faida tuáñra goródde, tuáñrare duniyait uggúa insane gom hoór né? Gail der baade, boddua gorér baade, tuáñra de Allar ooni gozobottú basi no faribá. Hodin táibi, hayat hodin faibi. Toi Allar Rosule banaiyé de, Allar Rosulor hóuf banai, Allaye banaiyé de yián. Allaye toré bana dhahati goríbolla, musolmanor Islam dóngco goríbolla banaiyé de ni? Kuwal ódde musolman. Tor uore Allar hámica laánot táibo zano. Tui eddin moribi de, kuñur morofán zonaza dóna faibi. Te iín óilde báiyain Yahudi Nasarar zolom. Kiyólla Allar Rosulor sára córiyotor kélaf gorédde. Te itarare musolman hoilé guná. Honó uggúa insán uggúa dudór fuañi dua, itarare musolman no hoó. Te koum iín ki óibo? Iín Feraun, tuáñra Feraun, zalem ókkol. Eén Romzanor maze tuáñra ki buli, kemp ogairar maze oin dór, kemp ogaira fura di felor, e manúic iínoré luksan gorór. Tuáñra musolman keéngori hoibó? Tuáñra de musolmanor dairar bútore no, tuáñra Allar Rosul no sino, tuáñra Feraun sino de. Hámica Mog loi but fuza goró tuáñra. Te báiyain, ókamar lage de beci. Iíngori añárar maa bóin oinot furai diyé Moge. Hé Mogor gulami gorédde, hé gulam ókkol. Hé Mogor gulami gorédde. Hé Mogor théngor tole zuredde. Hé moóni Mogor, adiya moóni Mogor nafaikkanir tháñg horot tole holla golai dé, endilla nafak koum. Astagfirullah. Tuáñrar uore Allar hámica laánot. ARSA-re issari dito giyóne hoiyóre itará sáñt zon ancto zon maincóre ziín gorom gorí gorí hotá hoóra. Cúrut mazé mottobot diyé fán, gura táiti fuaindóre mottobot dilé goi át bóut diyére alhamdú fora foré dé, uçánor mazé tíyaiyére gul gorí tíyagóre mori alhamdú fora dé. Iyá itará át bóut diyére ítarattú fusár lor, uitará moloi boinno fán óiye, alhamdú forar fán óiye báiyain. Toi manúic itará fañs só háñt zon, ancto zon manúic iíne Ó báiyain, tuáñrare etek gorídde no saiyó, tuáñrare goródde hín duk lagedde, bordac no aiyédde. Hotá buijjó né báiyain? Alhamdú añáráre gura táite maa bafe zonom diyaré duniyait ainné diya, mottobot diyaré alhamdú añára foijjí, tottú alhamdú hín añáráre fora no foribó. Héng hoiyaré añctho doc zon manúic híne tar kemera hoçé, te hoçé, alhamdú taré foró na. ARSA alikinoré issari dile, keéne de hén hoiyaré. Tuáñrattú obazi ókkol, tuáñra ARSA alikin óile ebbe fiça hát táa foribó niki duniya iyanor mazé? Ó báiyain, ARSA alikin onorá kiyólla boinno de? Suru dhahaitolla noni boinno de? Ziín zalem kór asé de, iínolla noni ARSA alikin boinno de? Híba tuáñra e zat o zatin basí no faribá. ARSA alikin hoó de íba nizor sóiyi maincóre, imandar maincóre zulúm goré de híinolla ARSA alikin bone de. Buijjó né? Ziín dhahait bonibó, dhahaitolla ze koum óibo goi dhahait boinno de híinolla ARSA alikin hoó de íba mujahid hoó de íba bana foré de. Óine? Sóiyi maincóre zulúm goré de híinolla bóli ARSA alikin bana foré de. Toi onorá zodi manúic iínoré zodi endilla gorí fiça hoódde óile, endilla gorí tuáñrattú ricú loi faredde óile, ricú hítare di no zanó niki tuáñra? Mor báiyain, alhamdú añára cúruttú fori felaiyí, maa bafe fanná diyé diya, tottú añáráre alhamdú hín fora no foribó. Añára ARSA alikin óine, toi hítara yó Ruáinga né, añára yó Ruáinga né, añára ARSA alikin né. Toi tui yó Ruáinga bóli hoódde no ni? Tui ARSA alikinor nam fosón no goródde na, ARSA alikinor fosón no goródde, tui Ruáinga no de tolla, alhamdú añára toré foráira. Hén hoiyaré, obazi ókkol, dat hoóikka, suk hoóikka, héng gorí fela no foribó né, mari. Edún manúic tuáñra bazi ókkol, tuáñra keéngorí bazi ókkol, hókkor jomator báiyain, tuáñra keéngorí duniya iyanor mazé decólla boinní hén hoiyaré, tuáñra suru dhahaitoré endilla bol dile, inde báiyain dile bordac no óiye. Kuñur mara señsa fán señsa no faró na yar mazé. Añctho doc zon ine berai dóri. Mor báiyain ókkol, naddara báfan maró na lati. Gal ziyanottú hoór, tuáñrattú ricú loór, toré alhamdú añára foráiddiya, ARSA alikinoré issari toré diddiya bóli hoói, doóna. Ó báiyain, tuáñra eénken manúic, eénken tuáñra norom óiyaré fiça hái roilá aijjó foijjonto. Assalamu alaikum warahmatullahi.